Donnez-moi de la force parce que le début est dur. Ok. Loni. On commence par Totoche. Totoche Gagang. Totoche Gagang. On commence par Totoche. Hey. Totoche Gagang. Son front fait une porte, on tente sur les falaises. Rage, je craque mes phalanges quand il me vanne mes à l'aise. La sœur de chaise est vachement balèze. Son dernier freestyle était ouais, j'étais mal malaise. Il pense qu'il pèse qu'on garde le malais, mais il est lourd comme Pierre, mais les appelle à l'aide. J'ai deux têtes avec une arbalète. Totoche est 100 000 fois plus petit qu'une canette. L'oseille du troisième dans la mallette, à deux doigts, j'termine celle qui t'allaite. En vérité, chasse une femmelette, il cache dans ses bras toutes les palettes de sa meuf. Cette bitch, elle est gazelle, elle niaise, elle est mauvaise. Au lit, quand je la chope comme à l'anglaise, elle sent les clodos du métro de la ligne 13. En toute sa perruque, c'est Fabien Barthez. Prostituée, ta soeur ne sera jamais rentable. Avec ta meuf, t'as des liens parentés. Petit cochon, il risque le code parental. Pour se toucher quand ses parents sont pas rentrés. Dans mes contacts, j't'ai mis entre parenthèses. Polygame, mais ça reste une hypothèse. Ta meuf n'est pas une princesse, mais elle possède le diadème, la reine des trinaires, rien que chacun, ouais. Changement d'ambiance. Ah ouais. Ton front est aussi long que celui d'Yumi. Dans quoi de Lyoko. Dans quoi de des contours. Son... Attends, je vais reprendre le titre. T'as qui ou pas? T'as qui ou pas? On doit aller dans un big front, wesh. Changement d'ambiance. Ton front est aussi long que celui d'Yumi. Dans Code Lyoko. Tes yeux sont à Miami, mais tes contours sont à Tokyo. Tu veux faire à Miami, mais en freestyle. Je te keko. Donc dans la casa des papels, je suis Rio. Et toi, t'es Tokyo. T'es moche dans la vraie virée sur Instagram. T'es un imposteur. S'il était facteur, ça aurait été. Un imposteur. Pour moi c'est trop facile. Ce n'est que l'introduction. Pour moi c'est trop facile. Ok. Chess, t'as cité le blast de ma meuf, mais qui l'aurait cru? Mais je vais être cru. Si tu veux la mienne, c'est parce que la tienne sent le poisson cru. Waouh. Elle m'a dit qu'elle a besoin d'un gars plus accru. Hier je l'ai invité à toquer à ma porte. Je l'ai graillé comme un lustre cru. Oui, dans sa cave buccale, je pénètre. Tout est une question de taille et de diamètre. Je faisais des va et viens comme Tenet. Manquait plus que je l'attèche par la fenêtre. Je l'ai doogie, elle a toujours les jambes qui vacillent. Donc ne fais pas sainte ni touche. Je sais que derrière mon dos, elle crache dans la soupe. Mais moi, j'ai craché dans sa bouche. Moby, t'as pas dosé, donc tu me grattes pour quelques écus. T'es tellement moche, on dirait que maman t'a accouché par le trou du cul. Tellement chaud, on dirait une canicule. On a besoin d'une loupe pour voir tes testicules. Pour revenir sur la meuf de chaise, même avec un bâton, je la touche pas, gros, elle pue. Sur sa touche, y'avait comme des tentacules. Comme les contours de Totoche, prends du recul. D'ailleurs, pour sa grève, j'ai fait un contulule. Hashtag les contours qui s'annulent. Totoche peut jouer dans Blanche-Neige et les 7 nains. Miskin, il est même pas plus haut que 7 mains. Aussi court que le bouc de Moby, je vais te mettre dans de l'huile de ricin. J'ai mis la lumière sur vos gueules, mais matin, midi, soir, les gars, je vous éteins. En parlant du bouc de Moby, il colle le duvet, ça me brasse tous les matins. Il fait des partous avec Evan et Totoche le soir dans la chambre d'à côté. Un peu impliqué quand il s'agit de rapper, un peu moins quand il faut étudier. Je suis le fils préféré de maman. T'es l'enfant non voulu de maman. Si ta meuf t'évite depuis quelques semaines, c'est parce qu'en vérité je suis son amant. Tes freestyles c'était mieux avant, comme les contours de Totoche, faut aller de l'avant. Evan s'est tellement pris une tempête que ses darons devraient le rebaptiser Evan.